פיין האלט מען דא די די גמרא דף פ' עמוד ב'. אונז האבן שוין אנגעהויבן נעכטן, נעכטן האבן מיר גערעדט וועגן אז מען טאר נישט האבן קיין בהמה, קיין בהמה דקה, מען טאר נישט פאשען בהמות אין ארץ ישראל ווייל זיי הרג'נען די crops, איז עס א גרויסע פראבלעם. וואס מען מעג יא טון איז אויב איינער וויל האבן בהמות קען ער האבן בהמות און זיי פאשענען נאר אין די וועלדער. אזוי האט מען געזען, אזוי האט מען נעכטן געזען. איז יעצט גייען מיר זען אז יהושע בן נון ווען ער האט איינגעטיילט ארץ ישראל האט ער זיך אויסגענומען מיט די עולם געוויסע תנאים וואס יעדער איינער basically אפילו דו גייסט דארפן מוותר זיין אויף געוויסע זאכן אבער listen דו ווילסט דיין חלק איז דארפסטו עומד זיין אין די תנאי. וואס זענען די תנאים? עשרה תנאים התנה יהושע בחלוקת הארץ. איינס איז שיהיו מרעין וחורשין, אפילו איינער own ט א וואלד, איז דארפסטו לאזן מענטשן זאלן קומען עסן, לאזן זייערע בהמות עסן די גראז אין דיין וואלד, ווייל דו נוצט anyway נישט די גראז, דו דארפסט עס נישט, און דאס, so דאס איז די ערשטע זאך. מלקטין עצים בשדותיהן, און מענטשן קענען קומען אין דיין פעלד ארויסנעמען עצים וואס זענען דארט אויף די, וואס זענען דארט אין די פעלד, די גמרא גייט מסביר זיין יעדע זאך פאר זיך. מען רעדט קליינע עצים וואס דו דארפסט anyway נישט, אזעלכע twigs, איינער וויל מאכן א פייער קען ער קומען נעמען פון דיין פעלד. מלקטין עשבים בכל מקום, מען קען נעמען גראז פאר די בהמות, יעדע פלאץ קענסט נעמען פון יעדעם פון יענעמס פעלד, חוץ מתלתן, אבער פון א פעלד ווי מען וואקסט תלתן, ס'איז א געוויסע grain, איז א bean, whatever it is, א spice מיין איך, תלתן איז א spice, חילבה, חילבה איז תלתן, איז. איז און דארט מאיזה סיבה שיהיה די גראז איז גוט פאר די פאר די spice איז דארט טאר מען נישט נעמען די די גראז אבער איבעראל אנדערש מעג מען יא. קוטמין נטיעות בכל מקום מען קען נעמען פון א בוים איינער האט א פרוכט בוים קענסטו אפ chop ן א branch און עס נוצן צו מאכן כאילו א starter פאר דיין אייגענע בוים. פארשטייט זיך יעדע זאך האט כל מיני תנאים חוץ מגרופיות של זית אבער ביי א זית טאר מען דאס נישט טון. ומעינו יוצא בתחילה, איינער וואס האט א מעיין וואס קומט ארויס פון זיין פעלד און ס'גייט ארויס פון זיין פעלד אריין ערגעץ אין כ'ווייס נישט ווי, ארויס פון זיין רשות, איז פון beyond זיין רשות קענען מענטשן נעמען דערפון, ער קען נישט claim ען ownership צו די וואסער און charge ן א fee פארן דאס, ס'איז יעדעמ'ס וואסער, כאילו וואס קומט ארויס פון זיין פעלד און ווייטער. יא בני העיר מסתפקים ממנו דא און מען מעג נעמען דערפון ומחכין בימה של טבריה און מען מעג פישן אין די כנרת אפילו די כנרת באלאנגט נאר פאר שבט נפתלי איז גאנץ כלל ישראל קען קומען פישן אין די כנרת ובלבד שלא יפרוס קלע ויעמיד את הספינה דו טארסט אבער נישט מאכן א וואנט מיט א net אדער whatever איז מיט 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 עצים צו בלאקן צו trap ן פיש ווייל דאס קען אויך trap ן די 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 שיפן און דאס איז א פראבלעם דאס האסט נישט קיין רעכט צו טון. נפנה לאחורי הגדר ואפילו בשדה מלאה כרכום מען קען גיין אין בית הכסא איינער דארף גיין אין בית הכסא אינמיטן ער דארף זיך גיין אינמיטן די וועג וויל ער טון מעג ער אריינגיין אין יענעמס פעלד ביי די gate קען ער גיין קען ער גיין ביי די gate די גמרא גייט זאגן אז די עיקר חידוש איז אז דו קענסט אראפנעמען א שטיין פון די gate זיך צו ווישן אפילו בשדה מלאה כרכום וואס דארט איז זייער א טייערע ס'איז א טייערע spice און די gate איז מורא'דיג וויכטיג, אפילו אויך איז איינע פון די תקנות אז וועגן דעם על מנת זה האסטו גענומען האסטו באקומען ארץ ישראל, און מהלכים בשבילי רשות עד שתרד רביעה שניה. אין יענע צייטן איז נישט יעצט אבער עס איז אייביג אזוי, אבער אינצווישן די seasons meaning דורכאויס די זומער ביז ביז י ז חשון איז דעמאלטס איז נישט דא קיין די ווייץ איז שוין נישט מחובר מען האט שוין אפגעשניטן די ווייץ איז בעצם די קאר און מען האט נאכנישט געאקערט פאר די מען האט נאכנישט איינגעזייט פאר די נייע יאר און ממילא דעמאלטס וואס גייט דיך אן אויב איך גיי אין דיין פעלד איך האב א shortcut וואס דארף איך ארום גיין די גאנצע פעלד ס'וועט מיר נעמען נאך צוויי שעה און איך מאך א shortcut איז די תקנה איז דו דארפסט לאזן מענטשן אדורך גיין דיין פעלד ביז ס'קומט אראפ די צווייטע רעגן דאס מיינט ביז י ז ביז י ז חשון, וואס דעמאלטס די הייבט שוין אן קאלע מאכן די פעלד, ווייל דעמאלטס איז די דעמאלטס איז שוין איינגעפלאנצט און דאס דעמאלטס טאר מען נישט, אבער ביז דעמאלטס מעג מען יא. מסלקין לצידי הדרכים ליתדות הדרכים, אין יענע צייטן אויך איז געווען די די mud roads, יא די roads זענען דאך געווען געמאכט פון mud, איז אין די איז אין די ווינטער איז געווען uneven, אבער ווען ס'האט גע יא ווייל מ'האט געטרויטן און די חמור האט געטרויטן די מענטש האט געטרויטן, און יעצט ווען ס'האט גע ווען ס'איז געווארן אויסגעטרינקענט אין די זומער איז עס געווארן א אן איז געבליבן א uneven road, איז געווען מורא'דיג נישט געשמאק צו walk ן, אזוי מ'האט געדארפט ארויף און אראפגיין ארויף און אראפגיין צו יתדות הדרכים, איז וועגן דעם קען מען גיין אויף די זייט. דהיינו וואס אין די זייט? די זייט מיינט מענטשנ'ס פעלדער, אבער all the way, מ'רעדט נישט פון טרעטן אויף יענעמ'ס ווייץ, יא קיינער האט דאך נישט איינגעפלאנצט ביז די, די גאנצע זייט פון די דאס, דאס איז בעצם public property, יעדער איינער basically דארף אויפגעבן פון זיין פעלד, איך ווייס צוויי דריי פיס, און וואס איז די נצח של רבים, וואס דאס קען די רבים, דארט קען מען גיין אין די זומער. פיין. ווייטער, והתועה בין הכרמים, און איינער וואס איז פארלוירן אין די כרם, איינער וואס איז פארבלאנדזשעט, איז מפסיק ועולה מפסיק ויורד, אז ער קען, ער קען, ער פרובירט צו טרעפן זיין וועג, עס איז דא דארט branches פון די כרם וואס איז אין זיין וועג, איז קען ער שניידן, קען ער basically אראפרייסן whatever branches זענען אין זיין וועג, ביז ער טרעפט זיין וועג. יעצט א מענטש איז פארבלאנדזשעט, איז ער גייט אנהייבן ארום גיין, איז ווייס איך ווי גרויס די פעלד איז און ווי ער וועט אנקומען, איז אויב ער פילט ווי דא דא איז א וועג, קען ער רוקן די branches, און ער קען. איך ווייס נישט, ער איז אנגעקומען דארט. פארלוירן. ער איז פארלוירן, ער איז פארבלאנדזשעט. ער איז געקומען פון א וואלד אריין אין אריין אין איינעמס פעלד, און האט נישט קיין אהנונג ווי ער איז, ער איז פארלוירן. מת מצוה קונה את מקומו. און א מת מצוה דארט ווי ער שטארבט, דאס באלאנגט פאר אים, און מען קען אים נישט אוועקרוקן פון דארט, אפילו ער איז געשטארבן אינמיטן דיין פעלד, וועסטו אים דארט באגראבן, דו קענסט גארנישט טון. דאס זענען די צען תקנות, אביסל מער ווי צען, אבער דאס זענען די צען תקנות וואס יהושע האט האט אויסגעטיילט ארץ ישראל על מנת די עולם גייט האלטן די תקנות. דאס מיינט אויב דו האלטסט נישט ביים האלטן די תקנות, ס'מיינט אז בעצם ס'איז נאר דיינס אויב דו גייסט מיט מיט דעם, אויב דו גייסט נישט מיט מיט דעם האסטו נישט קיין זכות אין ארץ ישראל. דאס איז די idea. פיין, לאמיר זען, די גמרא גייט יעצט מעיין זיין אין יעדע איינס פון זיי. איינס פון זיי איז געווען שאין מרעין בחורשין אז מען קען, קענסט נעמען דיינע בהמות אין א וואלד, אין יענעמס וואלד, אמר רב פפא לא אמרן אלא דקה בגסה, ס'מיינט א בהמה דקה אין א גרויסע גראבע וואלד. אבער דקה בדקה, אדער א בהמה דקה אין א דינע וואלד, אדער גסה בגסה, אדער אפילו א בהמה גסה אין א גרעסערע וואלד, אויכעט נישט. איז דאס נישט דא די תקנה. תקנה איז נאר א בהמה דקה אין א גרויסע וואלד, לא איז לא. וכל שכן גסה בדקה לא. ס'איז זיכער אז א בהמה גסה אין א חורשה דקה איז זיכער זיכער נישט דא וואס צו רעדן. זיכער טאר מען נישט. ער וועט אויפעסן די גאנצע וואלד אין איין טאג. מלקטין עצים משדותיהם. מ'קען נעמען עצים פון יענעמ'ס פעלד לא אמרן אלא בהיזמי והיגי. מ'רעדט פון דערנער אזעלכע גאר ממש branches אזעלכע דערנער וואס וואס קיינער וויל נישט קיינער דארף נישט. בשאר עצים לא, אנדערע ביים אנדערע אנדערע האלץ טאר מען נישט ואפילו בהיזמי והיגי, און אפילו די וואס מען מעג יא נעמען די דערנער לא אמרן אלא במחוברין, די קענסט נאר נעמען ווען ס'איז connected, ווייל ווייל אונז שטעלן זיך פאר אז איינער וואס האט דערנער וואס וואקט ארויס אין זיין פעלד ער וויל עס נישט ער דארף עס נישט, ס'שטערט אים און נישט נאר דעם ס'נוצט כח, ס'נוצט וואסער, ס'נוצט resources פון די קרקע, יא meaning ער האט דא ווייץ און די די קוצים נעמען כח וואס וואלט געדארפט גיין צו די ווייץ און ממילא בעצם טוסטו אים א טובה. אבער אויב ס'איז שוין disconnected אבל בתלושים לא. תלושים איז דארף ער טשעפען נישט זיין פעלד איז טוסט אים שוין נישט קיין טובה און ממילא איז נישטא די תקנה ואפילו במחוברין לא אמרן אלא בלח. דאס אז דו קענסט נעמען איז נאר בלח אז ס'נעמט נאך כח אז ס'וואקסט נאך. אבער יבשים ס'האט שוין געענדיגט נעמען ס'האט שוין געענדיגט יונק זיין פון די קרקע אז לא לאז עס. פארקערט מסתם וויל ער עס אויכעט אז עץ נוצט יעצט יעדער איינער דארף מאכן פייער. אין די אלטע צייטן איז יעדער וויל באקן ברויט איז יעדן טאג דארפסטו אפאר מאל מאכן א פייער. איז יעדע מאל דו ווילסט מאכן עפעס א פייער צו צו מאכן supper אדער דאס דארף מען האבן קוצים פאר דעם נוצט מען קוצים. איז וועגן דעם אויב ס'איז דא יבשים אדער תלושים איז וויל עס דער באלעבאס. איז באלעבאס וויל עס טארסטו עס נישט touch ן. אבער אויב איז דא לחים, איז דא נאך נאסע וואס נוצט נאך כח פון די קרקע, דאס קענסטו אריינגיין נעמען, ובלבד שלא ישרש, אבער דו טארסט נישט אויסרייסן מיט די שורש, ווייל קען זיין ער וויל זאל וואקסן קוצים, אבער ער וויל נישט זאל בלייבן דארט וואקסן לעולם ועד, אבער ער וויל זאל וואקסן, וועגן דעם קענסטו עס נישט ארויסרייסן מיט די שורש. ומלקטין עשבים מכל מקום, חוץ משדה תלתן. מען קען נעמען גראז פון יעדע פלאץ קענסטו נעמען גראז פאר דיין בהמה, חוץ פון א פעלד פון תלתן. פרעגט די גמרא למימרא דתלתן מעלי להו עשבים. ס'sound דא אז ביי א שדה פון תלתן וואס ס'וואקסט די חילבה איז דארט קענסטו נישט נעמען די גראז ווייל דארט די גראז איז גוט פאר די תלתן. ס'איז נישט משמע אזוי ורמינהי תלתן שעלתה עם מיני עשבים אין מחייבין אותו לעקור. בית דין פלעגט ארום גיין קוקן אויף מענטשנ'ס פעלדער ראש חודש אדר משמיעין על הכלאים איז מ'פלעגט ארום גיין טשעקן מענטשנ'ס פעלדער און איינער וואס האט געהאט כלאים פלעגט מען אויסרייסן די כלאים פון זיין פעלד, ווייל מען טאר נישט, טאר נישט זיין כלאים. אויב זענען זיי אנגעקומען אין איינעמ'ס פעלד און זיי האבן געזען אז ער האט גראז, געוויסע גראזן, אין א שדה פון תלתן, איז בית דין didn't bother עס ארויסצורייסן, ווייל זיי האבן זיך פארלאזט אז דער מענטש אליין גייט עס ארויסרייסן, און זיי דארפן עס נישט ארויסרייסן, דער מענטש אליין גייט עס ארויסרייסן. איז דאך נישט קלאר, יא? דא זעט מען אז אין א פעלד איז איז אין תלתן דארף מען לאזן די גראז, ווייל ס'sound ווי גראז איז גוט פאר די תלתן. מצד שני דא זאגט מען אז מ'דארף עס אפילו נישט ארויסרייסן ווייל ס'איז זיכער אז די מענטש אליין גייט עס ארויסרייסן. כ'פארשטיי נישט, ווער איז עס יא גוט אדער נישט גוט? זאגט די גמרא אמר רבי ירמיה לא קשיא, כאן לזרע כאן לזירין, ס'ווענדט זיך פארוואס מ'וויל די תלתן, אויב איינער וויל די תלתן פאר זרע, דאס מיינט איינצופלאנצן די תלתן נאכאמאל, meaning זיין עיקר ביזנעס איז נישט דאס אז יעצט על כל פנים די יאר איז איז די תלתן וואס ער וואקסט איז נישט צו עסן, ס'איז איינצופלאנצן, basically ער האט טויזנט מאל א גרעסערע property ווי דעם, און ער וויל די גאנצע זאך תלתן, פאר דעם דארף ער מאכן אסאך אסאך זרע, איז פאר דעם די יאר וואקסט ער נישט, איז די זרע דארף זיין זייער שטארק, ס'דארף האבן מורא'דיג אסאך, ס'דארף זיין גוט זאפטיג, איז וועגן דעם איז די גראז גייט אוועק נעמען די כח דערפון, אבער אויב ער וויל עסן פאר די spice איז די גראז פארקערט איז די גראז נאר א טובה, איז וועגן דעם דאס איז די נפקא מינה פון דא און דארט, כאן לזירין כאן לזרע. לזרע קשה לי, פאר זרע איז נישט גוט ווייל ס'נעמט די, ס'נעמט אביסל אוועק פון די כח עשבים דמכחשי לי, נאכאמאל, לזרע קשה לי עשבים דמכחשי לה, פאר זרע איז עס נישט גוט ווייל ס'מאכט עס שוואך, לזירין מעלה לי, דכי קיימא בין עשבים מורכבא, פארקערט ס'איז א מעלה אויב איך וויל עס עסן ווייל ס'גייט וואקסן שענער, ס'גייט ארויף, meaning ס'גייט נוצן די עשבים אז ס'זאל ארויפוואקסן העכער די עשבים, און ס'וועט זיין בעסער ווייל ס'וועט זיין ווייטער פון די קרקע, אדער whatever איז, ס'וועט זיין א מעלה אז ס'איז דא גראז דארט אויב איך וויל עס עסן. דעמאלטס רייסט ער עס אראפ? איז דעמאלטס, ניין, דעמאלטס לאזט ער עס דארט. מעג עס די בהמה עסן? ניין, טארסט עס נישט עסן. איין מינוט. ס'איז דא, ס'איז דא צוויי, ס'איז דא צוויי ענינים. ס'איז דא אמאל, די תקנה פון יהושע בן נון איז אז מ'טאר נישט נעמען, מעגסט נעמען גראז איבעראל חוץ פון, חוץ פון תלתן, ווייל תלתן איז משמע לכאורה אז די גראז איז גוט פאר די תלתן און ממילא דו מאכסט קאלע פאר די באלעבאס. האט די גמרא איינגעזעצט דאס איז ווען, ווען, ווען מאכסטו קאלע ווען דו נעמסט אוועק די גראז? ווען יענער וויל עסן די תלתן. אבער ווען יענער וויל איינפלאנצן נאכאמאל די תלתן פאר נעקסטע יאר, איז דעמאלטס פאר די seeds, איז דעמאלטס טארסטו עס נישט, דעמאלטס טארסטו עס נישט אויסרייסן. דעמאלטס, I'm sorry, דעמאלטס, דעמאלטס מעגסטו עס אויסרייסן, און דעמאלטס נישט נאר דו מעגסט עס אויסרייסן, ווייל בית דין פארלאזט זיך אז דער מענטש אליין גייט עס אויסרייסן, דעמאלטס מעג עס יעדער ארויסרייסן. חוץ פון בית דין, בית דין זוכט זוכט נישט איבעריגע. די case ווי. בית דין רייסט קיינמאל נישט ארויס, ווייל ממה נפשך. אה! פרעגסט גוט. פרעגסט לכאורה איז ס'כלאים. א גוטע קשיא, איך ווייס נישט. לכאורה בית דין וואלט עס געדארפט אויסרייסן, אויב יענער האלט עס ביים האלטן איז עס א פראבלעם. א גוטע הערה. איך האב געטראכט פון די הערה אויך. פיין. ווייטער. אמר, ווי האלטן אונז? איבעית אימא, כאן לאדם כאן לבהמה. דכיון דלבהמה הוא דזרעה עשבים נמי מיבעי לה. אז ס'ווענדט זיך פארוואס ער האט איינגעפלאנצן די תלתן, האט ער איינגעפלאנצט די תלתן פאר בהמה, מאכל בהמה אדער מאכל אדם? איז אויב ער האט עס איינגעפלאנצט פאר מאכל בהמה, האט ער דארט אויך געלייגט די גראז, און אויב ער האט דארט געלייגט די גראז איז וויל ער דארט די גראז פאר די זיינע בהמות, אבער אויב ער האט עס איינגעפלאנצט פאר אדם איז דעמאלטס קענסטו נעמען די גראז, ער דארף נישט די גראז. אזוי מיין איך, יא? פיין. איז כאן לאדם כאן לבהמה, דכיון דלבהמה הוא דזרעה עשבים נמי מיבעי לה, ומנא ידעינן, ווי ווייס איך אויב ער האט איינגעפלאנצט די תלתן פאר אדם אדער בהמה, זאגט ער זייער פשוט, אמר רב פפא, שערי משערי לאדם לא שערי משערי לבהמה, ס'זעט, ווענדט זיך אויב ס'איז מסודר, אויב ס'איז שיינע מסודר'דיגע ערוגות, איז ווייל עס וויל זאל וואקסען גוט, איז א מאכל אדם, מענטשן זענען picky, מענטשן ווילן זאל זיין גוט און שיין און שלימות'דיג, אבער אויב דו פלאנצט עס איין פאר בהמה, וואס איז א חילוק ווי ס'וואקסט, איז קיינער גייט נישט מאכן, קיינער גייט נישט care נעמען פון די landscaping אויב ס'איז א אויב ס'איז פאר מאכל בהמה. ממילא וועסטו קענען זען. קוטמין נטיעה בכל מקום חוץ מגרופיה של זית. אז מ'קען אפשניידן פון א בוים א branch צו נוצן פאר דיין אייגענע צו מאכן א בוים ביי דיך, פירש ר' תנחום ור' ברייס, משום זקן אחד, בזית כביצה, בגפנא, בקנה מבגפנא מן הפקק ולמעלה, ושקל לנוס מן האויב מן איבו של אילן ולא מן חידוש של אילן. מן חדש שאינו עושה פירות ולא מן ישן שעושה פירות. מקום שאינו רואה את החמה, ולא מקום שרואה את החמה, שנאמר כתבואת שמש. דאס מיינט אז ווען דו גייסט נעמען א branch פון א בוים, ערשטנס קענסטו נישט נעמען א branch וואס מאכט שוין פירות. דו קענסט נישט נעמען א branch meaning דארפסט נעמען א branch נאך פאר ס'האט אנגעהויבן מאכן פירות, איינמאל ס'מאכט פירות דארפסטו עס לאזן, אפילו א branch מאכט נישט קיין פירות קענסטו עס נישט נעמען אויב ס'איז אין די position פון וואס די זון שיינט אויף דעם, ווייל דעמאלטס איז עס די בעסטע פירות, יענץ איז די בעסטע פלאץ פון די בוים איז דארט וואקסט גוטע פירות, דארפסט נעמען א פלאץ ווי די זון קומט נישט אן, ס'וואקסט פירות מסתם דארט eventually, אבער די זון קומט נישט אן דארט, so ס'איז נישט די גוטע פירות, meaning קענסט נישט נעמען יענעמ'ס בעסטע branch און אראפנעמען. יעצט אפילו די branch וואס מאכט נאכנישט קיין פירות און ס'איז נישט קעגן די זון, קענסטו אויך נאר נישט נעמען, דו דארפסט איבערלאזן ערשטנס פון די פון די פון די stem פון די stump פון די בוים און ווייטער דארפסטו איבערלאזן א א געוויסע amount א כביצה א וויפיל דארף מען איבערלאזן? בזית כביצה, דארפסט איבערלאזן בזית כביצה, בגפנים מן הבקעה ולמעלה, פון נאך די ערשטע פון די בוים איז אייביג דא ווי פון דארט קומט ארויס גרויס די branch איז ווי ס'בראנטשט זיך ארויס, נאר פון דארט און ווייטער, קענסט נישט נעמען פון אונטער דעם פשט אראפנעמען די גאנצע בוים, און געוויסע און אלע אנדערע ביימער קענסטו אפילו נישט נעמען פון דארט, דארפסט נעמען פון נאך ווייטער, און מאיבו של אילן פון אויבן, דו קענסט נעמען א branch, קענסט נישט נעמען ממש פון די stump ארויסרייסן. דארפסט נעמען פון די ווייעכע branches, נישט פון די הארטע branches. איז איז אין אנדערע ווערטער קענסט נעמען א ווייעכע branch וואס מאכט נאך נישט קיין פירות, וואס זעט נישט די זון, קענסטו אראפרייסן פון יענעמס בוים, און פארשטייט זיך דארפסט איבערלאזן גענוג און נאך פלאץ און דאס. פיין. מיין יוצא בתחילה בן ארי מסתפק ממנו אמר רבה בר רב הונא ונותן לו דמים, אבער מען דארף אים געבן געלט פאר די וואסער וואס מען נעמט, ווייל עס איז דאך נישט אזוי, ווייל מען דארף נישט געבן קיין געלט, אלע די תקנות וואס יהושע בן נון האט אויסגעטיילט ארץ ישראל איז אז יעדער איז מחיוב, מען פרעגט דיך נישט, דאס ביסטו מחיוב צו טון, מען דארף נישט געבן קיין געלט, ומחכין בים של טבריה מען קען פישן אין די כנרת, ובלבד שלא יפרוץ כלב ים הספינה, אבל צדו ברשתות ובכמרות, אבער דו קענסט לייגן נעץ, און דו קענסט לייגן פארשידענע אנדערע fishing equipment קען מען נוצן. fishing rods מיט fishing nets, דאס קענסטו נוצן אבער דו קענסט נישט אפשטעלן, תנו רבנן בשוין איז נישט אדם זה עם זה שלא יפרוץ כלי ים הספינה, אבל צדו ברשתות ובכמרות, די תקנה איז געווען אז מען אז מען מעג נישט מאכן קיין קיין barrier אין די וואסער ווייל די barrier גייט אפשטעלן די שיפן, אבער דו קענסט יא אראפלייגן נעץ און און fishing rods מיט די זאכן. תנו רבנן ימה של טבריה בחלקו של נפתלי היתה. ס'איז געווען די חלק פון נפתלי די גאנצע טבריה די גאנצע כנרת פון אלע זייטן, ולא עוד אלא שנתן לו חבל חרם בדרומה לקיים מה שנאמר ים ודרום ירשה, אין דרום זייט פון די כנרת האט ער אויך גענוג א שטח גרויס גענוג וואס איז צו פיטשן פון דארט א net, ווייל ס'איז דא א פסוק שטייט ים ודרום ירשה אז ער גייט ירש'ענען די ים מיט די דרום פון די ים, יעצט וויפיל די דרום נישט קיין סאך, אבער עפעס יבשה האט ער אויכעט אויף די דרום זייט פון די כנרת. תניא רבי שמעון אלעזר אומר, תלושים שבהרים בחזקת כל השבטים עומדים, אלע זאכן וואס זענען כלל ישראל איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל און זיי האבן געזען דארט whatever פירות און ירקות און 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 ווייץ און ביימער וואס זענען געווען אפגעריסן, דאס האבן אלע שבטים א שותפות און יעדער equally צעטיילט זיך אין דעם. אבער מחוברים, א בוים וואס איז געווען דארט איינגעפלאנצן אדער תבואה וואס איז געווען דארט איינגעפלאנצן, דאס איז בחזקת אותו השבט, דאס באלאנגט פאר די שבט וואס האט געירשנט די specific קרקע, ואין לך כל שבט שבט מישראל שאין לו, בהר ובשפלה ובנגב ובעמק. יעדע שבט האט געירשנט אלע מיני אלע מיני קרקעות, אלע מיני זאכן איז געווען אין זיין נחלה, א בוים, בערג, און א טאל מיט וואסער, יעדער האט access צו נישט וואסער, אבער יעדער האט א חלק אין די הר, אין די שפלה, און די נגב מיינט נישט די נגב פון ארץ ישראל, ס'מיינט אביסל א טרוקענע area, און א עמק. שנאמר פניתי לכם ובואו אל. הא? א עמק איז א plain, כ'ווייס נישט צו א עמק מיינט א טאל. מנהג נארמאל זאגט מען לכאורה, איז לכאורה קען זיין א עמק מיינט א טאל און א שפלה איז א plain, א גרויסע grass grass plains אזעלכע מיני זאכן. פניתי אליכם בבואי הר האמורי וכל שכניו בערבה ובהר ובשפלה ובנגב ובחוף הים, וכן אתה מוצא בכנען ובפריזים ובאמורים שלפניהם, זיי האבן אלע אויך געהאט, יעדער איינער פון די אלע פעלקער האבן געהאט אין די אלע שנאמר וכל שכניו ועם שכניו וכאלה, אז די שכנים האבן אויך געהאט יעדער איינער אין די אלע areas האבן געהאט א חלק. ונפנה לאחורי הגדר אפילו בשדה שמעון הקרקע אמר רבי אחא בר יעקב לא נצרך אלא ליטול ממנו צרור. די חידוש דא איז אז דו קענסט נעמען אפילו א שטיין פון די gate און דו מאכסט קאלע זיין gate, אפילו הכי מעגסטו, ווייל דאס איז א חלק פון די תקנה, א מענטש דארף זיך אפווישן, נישטא קיין tissues, איז דאס איז געווען וואס מען האט זיך אפגעווישט, ממילא קענסטו נעמען א שטיין פון די gate, אמר רבי חסדא אפילו בשבת מעג מען נעמען און ס'איז נישט קיין סותר, ווייל ס'איז נישט סותר על מנת לבנות, די גאנצע מלאכה פון סותר איז אז דו ביסט סותר ווען דו ווילסט אבער יעדע מלאכה אין שבת דארף זיין proactive, נישט דא מציאות אין שבת אז מ'איז חייב פארן חרוב מאכן עפעס, די נקודה פון א מלאכה איז, א מלאכה איז אז דו מאכסט מאכסט עפעס בעסער, דו מאכסט א creation, אויב דו ביסט סתם destructive, דאס הייסט נישט קיין מלאכה. איז וועגן דעם איינער, כ'הער נישט? געמאכט א ווישער. ניין, עס איז א ווישער ועומד, ס'איז געבוירן געווארן א ווישער. איז דאס אז דו ביסט דאס ביסט מקלקל יענעמ'ס יענעם ביסט סותר יענעמ'ס וואנט. אויב דו האסט קיין שום פלאן פון צובויען די וואנט איז נישט קיין פראבלעם. מר זוטרא חסידא, יא מען זעט אין די גמרא פארוואס ער הייסט א חסיד, מ'וועט שוין זען, איז ער שקל ומהדר. ואמר ליה לשמעיה זיל שרקיה, איז ער האט געזאגט פאר זיין שמש נאכדעם וואס ער האט גיי לייג לייג cement עס צוריק אריין אין די וואנט נאכדעם, אז אפילו בעצם תקנות יהושע איז געווען אז מען דארף נישט, ווייל ווייל תקנות יהושע איז געווען אז מען קען עס נעמען, ס'איז נישט דיין דזשאב עס צוריק צו לייגן, ער האט אבער זיכער געמאכט מקפיד געווען עס צוריק צו לייגן אין די וואנט, און דאס איז געווען א special זאך וואס ער האט געטון, ומהלכין בשבילי הרשות עד שטריד רבי שניאור אמר רב פפא והאי דידן אפילו טל קשה לה דא אין ביי אונז אין בבל איז א פראבלעם ווייל דא אפילו די טל איז איז אויכעט די די גיין נאכדעם די קרקע באקומט nutrients פון די טל איז איז אפילו אין איז איז ממילא אין בבל מעג מען נישט גיין אין די זומער ווייל ווייל די די גיין מאכט קאלע די קרקע אפילו פון נאך טל. ומסלקין לצידי הדרכים בני סיידס הדרכים שמואל ורבי יהודה הוו שקלי ואזלי באורחא שמואל מיט רבי יהודה זענען געגאנגען אויפן וועג, הוה מסתלק שמואל לצידי הדרכים, איז שמואל געגאנגען אויף די זייט, אמר ליה רב יהודה, תנאי שהתנה יהושע אפילו בבבל? כ'פארשטיי נישט, די גאנצע מעשה איז דאך נאר תקנות וואס יהושע האט מתקן געווען ביי חלוקת הארץ, וואס האט דאס מיט אונז אין בבל? אונז זעמיר דא אין בבל, אונז זעמיר נישט אין ארץ ישראל, ווי מעגסטו גיין דא אויף די זייטן ביי אנדערע מענטשנ'ס פעלדער? אמר ליה שאני אומר אפילו בחוץ לארץ, ניין די תקנות איז, יעדע פלאץ איז דא א אידישע ישוב דארף זיך אוועקשטעלן מיט די תקנות, ממילא אויב דא דא א אידישע ישוב איז מיט די אלע תקנות פון ישוב און אז און ממילא אויב אזוי מעג איך גיין אין די זייטן פון די דרכים. רבי ורבי חייא דאס איז שוין אין ארץ ישראל פארשטייט זיך, הוו שקלי ואזלי באורחא זענען געגאנגען אויפן וועג, אסתלקו לצידי הדרכים זענען געגאנגען אויף די זייט, פארוואס? ווייל מען גייט אין די זייט, אזוי אזוי די אזוי די שטייגער אזוי די תקנה פון ישוב און הוה קא מפסיע ואזיל רבי יהודה בן כניסה קמיה. רבי יהודה בן נקוסא איז רבי יהודה בן נקוסא דארף מען געווען, רבי יהודה בן נקוסא איז געגאנגען אין front פון זיי, און ער איז געגאנגען אינמיטן די וועג, ער איז געגאנגען די נישט געשמאקע נישט פראקטישע וועג, ווייל ער זעט זיך אויס ער האט געוואלט מקפיד זיין אויף אנדערע אידנ'ס געלט, איז איז ער נישט געגאנגען אינמיטן פון די וועג, ער איז נישט געגאנגען אין די זייט פון די וועג דארט ווי מען די תקנה, ער איז געגאנגען אינמיטן. אין יענע צייטן איז נישט געווען אזא זאך, דו קענסט נישט act ן רעביש אזוי, ווען ווען יעדער איינער, ווען יעדער איינער, ס'איז דא א תקנה, און וואס איז דאס אז היינט קען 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 מען טון, אמאל איז נישט געווען קיין פרומקייטן, חוץ אויב דו ביסט טאקע געווען א גרויסער מענטש, א נארמאלער מענטש וואס איז נישט געווען קיין אויסגערופענער גרויסער מענטש האט נישט געמעגט טון א פרומע זאך ווייל דעמאלטס שטעלסטו דיך אז דו ביסט בעסער ווי יעדעם איינעם און דאס הרג'עט א society און ממילא אויב ס'איז דא א תקנה מ'גייט אין די זייט גייסטו אין די זייט אפילו רבי רבי חייא זענען געגאנגען אין די זייט יעדער גייט אין די זייט ס'איז מורא'דיג געבאדערט. אמר ליה רבי לרבי חייא מי זה שמראה גדולה בפנינו, ווער איז דער וואס מאכט זיך עפעס א גרויסע חשוב'ע מענטש אז ער גייט נישט נוצן די תקנה, ער גייט אינמיטן פון די וועג, אמר ליה רבי חייא, שמא רבי יהודה בן נקוסא תלמידי הוא, כ'מיין ס'איז רבי יהודה בן נקוסא מיין תלמיד וכל מעשיו לשם שמים. ער מיינט עס, ער מיינט עס ערענסט, ער איז נישט, ער איז נישט קיין, ער איז נישט קיין phony, און ער איז נישט דא צו צו דאס, ער מיינט עס ערנסט. כי מטו לגביה חזייה, עס איז טאקע געווען אים, אמר ליה האט דער רבי געזאגט פאר אים, אי לאו יהודה בן נקוסא את, אויב דו ביסט טאקע, אויב דו ביסט איינעם אנדערש, גזרינא לשכך בגיזא דפרסלא, וואלט איך אפגעשניטן דיין פיס מיט אייזערנע, מיט מיט אייזערנע שערל, מיט אייזערנע מעסערס, whatever it is, די כוונה איז איך וואלט דיך געלייגט אין א חי, איך וואלט דיך געלייגט אין א נידוי, איינער איז אין א נידוי טאר זיך נישט דרייען מיט קיין מענטשן, איז basically, מען טוט נישט אזוי. אבער למעשה ביסטו א גרויסער מענטש, דו האלטסט טאקע דערביי, איז איך טו דיך גארנישט. פיין. התועה בין הכרמים, מפסיק ויורד מפסיק ועולה. תנו רבנן הרואה את חברו תועה בין הכרמים, מפסיק ועולה מפסיק ויורד עד שמעלהו לעיר או לדרך, וכן הוא שתועה בין הכרמים מפסיק ועולה מפסיק ויורד עד שיעלה לעיר או לדרך. אז איינער וואס בלאנדזשעט אליין אדער איינער וואס זעט א צווייטן בלאנדזשן, קען ער אראפברעכן branches אין יענעמ'ס פעלד, אין יענעמ'ס פירות, whatever, ארויסצונעמען דעם מענטש וואס האט פארלוירן, און קען זיין נאכדעם, לכאורה דארף מען אים צאלן פאר די damage, דא דארף מען יא לכאורה צאלן, למעשה איז ביסט מציל עצמו בממון חברו, איך ווייס נישט צו מען מעג דאס טון אן צאלן, אבער למעשה תקנה איז אז דו מעגסט עס טון כדי על מנת צו צאלן, נארמאל מעגסט נישט אריין אין יענעמס פעלד צוברעכן זאכן על מנת צו צאלן, דא איז דא עקסטערע תקנה דו קענסט יא. פרעגט די גמרא מאי וכן? וואס די, לכאורה אויב ס'דא א תקנה אז א מענטש מעג, איז וואס א נפקא מינה צו ער מעג אדער איינער אנדערש מעג אים העלפן? מהו דתימא, חברו הוא דידע להיכא דמסלק דנפסיק, אבל הוא דלא ידע להיכא קסליק לא נפסיק, נהדריה נהדר בי מצרא, קא משמע לן אז מ'מעג יא, כ'וואלט געוואלט מיינען אז דער חבר ווייסט דאך ער קומט דיך העלפן, פשט איז ער ווייסט ווי מען גייט, איז ער מעג דיך ארויסנעמען ווייל ער ווייסט אז מען דארף נאר שניידן די דריי פיר ביימער נאכדעם איז מען אינדערויסן, מען נישט אפשניידן די בוימער, אפשניידן די branches, מען דארף אפשניידן איין branch דא איין branch דארט און דאס, אבער דו. דו קענסט דא שניידן און האקן branches אין אלע זייטן ביז דו קומסט ארויס קענסט קאלע מאכן יענעמ'ס גאנצע וועלט. איז אפשר דווקא די חבר מעג אבער דו מעגסט נישט, קמשמע לן אז דו מעגסט אויך. פרעגט די גמרא זאגט די גמרא וואס האט עס מיט יהושע בן נון הא דאורייתא היא? ס'איז אפענע פסוק דתניא השבת גופו מנין, ס'איז דא א גמרא א ברייתא וואס זאגט וויאזוי ווייס איך אז ס'איז דא א חיוב פון השבת גופו נישט נאר השבת ממונו ווען דו זעסט יענעמ'ס זייגער האט זיך פארלוירן אז דו דארפסט אים צוריק געבן, ווי ווייסט אז יענעמ'ס גוף האט זיך פארלוירן אז דו ביסט מחיוב עס אים צוריק צו געבן, וויאזוי ווייסט אז דו זעסט א מענטש וואס איז פארלוירן אז דו האסט א מצוות עשה דאורייתא אים צו שטעלן אויפן וועג, תלמוד לומר, והשבותו, אז דו דארפסט אים דארפסט אים צוריק ברענגן. יא, זאגט יא, זאגט דאורייתא היא דקאי בי מצרא, אתא איהו תקון דמפסיק ועולה ומפסיק ויורד. די די דאורייתא איז ווען דו זעסט איינעם פארלוירן, סתם, נישט אינמיטן יענעמ'ס פעלד, אויף די מיצר פון די וועלט, זעסט איינעם אונטערוועגנס, ער איז פארלוירן, ער קוקט, איז דעמאלטס האסטו א מצוה אים צו מאכן השבת אבידה, דארפסט אים זאגן. אבער די תקנה וואס יהושע בן נון האט אויפגעטון איז, אז די מצוה איז השבת אבידה, אז דו קענסט עס טון אויף יענעמ'ס די חשבון פון יענעמ'ס געלט אויך, דו קענסט אפרייסן יענעמ'ס, מיינט די מצוה פון השבת אבידה אונטערוועגנס, דאס איז די מצוה דאורייתא. די עקסטערע תקנה איז אז דו קענסט אפשטעלן, וואס? דאס מען דארף נישט באצאלן. ס'איז נישט קלאר, כ'מיין ס'איז מחלוקת ראשונים אויב מ'דארף באצאלן אדער נישט. יא. ניין די בר מצרא, I'm sorry, די בר מצרא מיינט אז דארפסט יענעם ארומנעמען. מדאורייתא וואלסטו יענעם געדארפט ארומנעמען. מדרבנן, meaning די תקנה פון יהושע בן נון איז אז דארפסט נישט ארומנעמען. ווייטער. און מת מצוה קונה את מקומו מיברי מיני. המוצא מת מצוה, איינער טרעפט א מת מצוה מוטל באיסרתיה, באיסרתיה, אין די רשות הרבים מפנהו לימין סייעתו לשמאל סייעתו, לייגט ער אים, שלעפט ער אים אריבער, לייגט אים אדער אויף די רעכטע זייט אויף די לינקע זייט, מען לאזט אים נישט אינמיטן די גאס. שדה בור ושדה ניר, אויב ס'איז דא איין פעלד וואס איז וואס איז ליידיג, ס'איז נישט געאקערט. א ניר איז געאקערט. א בור איז סתם ליידיג. וואס זיי פלעגן טון איז יעדע פאר יאר האט מען געדארפט לאזן די פעלד ליידיג, מען האט נישט גארנישט געטון מיט די פעלד כדי די פעלד זאל צוריק קומען צו זיינע כוחות. so מען פלעגט עס לאזן. איז דאס א שדה בור. א שדה ניר מיינט אז ס'איז נישט ליידיג, ס'איז א אויסגעאקערטע פעלד. איז אויב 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 ס'איז דא אויף איין זייט א שדה בור און איין זייט א שדה ניר, איז. דעמאלטס קענסט דיך איז דעמאלטס נעם אים נישט צו שדה ניר, נעם אים צו דיין נעם אים צו די ליידיגע פעלד, נעם אים נישט צו די אויסגעארבעטע פעלד. פון איז דיין ווי איז דיין ניר ווי איז דיין זרע, איז דאן איז דיין ניר, יא נעם אים נישט צו דארט ווי איז דא זרעים, ווי ס'איז אנגעפלאנצט, נעם אים צו א פלאץ ווי ס'איז נישט אנגעפלאנצט. הוי שתיים בירה שתיים נירה שתיים זריעות, מפני איזה מקום שיצא נעם אים צו ווי דו ווילסט, לימין או לשמאל. אמר אביי והוי במוטל על המיצר, מתוך שניט לפנותו מפני לכל מקום שירצה. איינער וואס ליגט און איינער וואס ליגט נישט אויף אין א מיוחד'יגע פלאץ אין א פעלד, ער ליגט אין א מיצר, ער ליגט האלב דא האלב דארט, איז מיט דעם וואס דו דארפסט אים רוקן, קענסטו אים שוין רוקן anyway, דארפסט אים נישט רוקן צען פיס, קענסט אים שוין רוקן צו א פלאץ וואו ס'איז וואו ס'איז anyway מען פלאנצט נישט איין דארט, אדער ס'איז anyway נישט קיין גוטע פלאץ, קענסט אים נעמען צו די בית הקברות basically. okay. אמרי, זאגט די גמרא, למעשה דו האסט מיר געזאגט אז צען תקנות איז דא. עשרה, הני אחד עשרה הוה. דו למעשה האסט אויסגערעכנט 11. זאגט די גמרא, מהלכין בשבילי רשות, דאס אז מען קען גיין און קענסט מאכן א shortcut אין די זומער אין יענעמ'ס רשות, דאס איז נישט קיין תקנה פון יהושע, דאס איז שלמה אמרה כדתניא, הרי שקלו פירותיו מן השדה, ואינו מניח בני אדם להיכנס בתוך שדהו, מה הבריות אומרות עליו? אויב איינער האט שוין געענדיגט, ער האט ארויסגענומען אלע זיינע תבואה אלע זיינע פירות פון זיין פעלד, און למעשה ער לאזט נישט קיינער נוצן זיין backyard, ער לאזט נישט נוצן, אפילו ער האט גארנישט צו פארלירן, מה הבריות אומרות עליו, וואס זאגן מענטשן צו אים, אויף אזא מענטש? זיי זאגן מה הנאה יש לפלוני? וואס האט ער דערפון? מה הבריות מזיקות עליו, און מה הבריות מזיקות עליו, וואס טוען מענטשן צו אים, וואס גייט אים אן, מען רעדט נישט דא again, מען רעדט נישט אין א backyard, backyard מענטשן האבן privacy, מענטשן האבן pools, מענטשן האבן סתם האבן ליב צו זיצן דארט, דאס איז פארשטענדליך, אבער מען רעדט אין א פעלד, קיינער וואוינט נישט, קיינער האט נישט געוואוינט אין די געגנט פון די פעלדער, וואס גייט דיך אן? סתם נישט נוגע, וואס האטס מיט דיך, איך גיי דורך דיין פעלד, ס'שאדט דיך גארנישט, איז איז דאס סתם א שלעכטיגקייט. איז עליו הכתוב אומר מהיות טוב אל תקרא רע. רגע ס'מיינט אויב דו קענסט זיין גוט מ'זאל דיך נישט רופן א שלעכטע מענטש. זאגט די גמרא למעשה א שיינע פסוק אבער די פסוק שטייט קיין ערגעץ נישט, מי כתיב מהיות טוב אל תקרא רע, נישט דא אזא פסוק, זאגט די גמרא אין, כתיב כי האי גוונא בערך, אל תמנע טוב מבעליו בהיות לאל בידך לעשות. אז זאלסט נישט טון, זאלסט נישט מונע זיין גוטס פון א מענטש ווען דו האסט די opportunity צו געבן גוטס, ס'גייט דיך גארנישט קאסטן, ס'טוט דיך גארנישט, איז אויב דו האסט opportunity צו טון גוטס, ס'איז א געוואלדיגע message, אז איז אל תמנע טוב מבעליו, זיי נישט מונע צו טון גוטס. פיין. מ'מוז דא stop ן.